ke Malino. Telah sampai Malino. Halo bro, selamat pagi. Ini kondisi di Malino bersama teman-teman. Kita lihat di dalam. Bangun, Pak. Orang, Pak, pagi, Pak. Oh, bersama guys, Trail Gowa. Mantap. Kaoi, kaoi. Apa jalan? Besok sendiri. Ups. Rem. Ya, angkat.